Talsa talni sekang jompui jola kengrai sora amsaini New Gracie Hill School kasak kotor pati bui thangka. School ni chairman arni Studentrogno bithecharowi shak motok ruwi Romphereo hwnwi Koksilchajaknai abo tabo Kokphiromung Rwkha school chairman ogur Bwrwi. O salni patimungno tui saka o salo srairokno bithecharekha abo Kubui no lumo hwnwi sawi manase bithecharowo haipano shak motok tongnani bagwi bithechaरमा kwrwi. Oro baksa rung swngnai rok tongo tikhlajaknai borok se school ni mung haime khaini bagwi obhai wansumung sitara tui samung khlaikya yapre seka hwnwi saka. Rung nok ni tikhlajaknai teacher rok Studentrogno kok phwrwngwi obhai khlaikya. Teacher rokno chuak nungwi rung nogo ta phwrwngdi hwnwi sajakma base jolaijagwi obhai samung sitara khlaio hwnwi kasaka kok. Abno karibo tabuni jorabo kaham rung phwrwngmung tei rung swngnai rok thinang kwchwng khanya hwnkhe kaham rung phwrwngnai teacher nango aboni bagwino BEd gwnang teacher rok nangwi tongmani tabo kwbangma rung nok rogo. Tabo je teacher rok a rung nogo phwrwngwi tongo borok BEd khlaijakya hani bai BEd khlaijak rokno rung phwrwngnani sebnani samono tui yagulo obhai kotor patimung patika hwnwi bo saka. O salni patimung tui school ni chairman ogur Bwrwi saka Romphereo thanibo Miss khoroksa bo bono chubawo hwnwi Koksilchajaknai yagulo a miss no thangwi sakni ri khengwi musung tuike butok khaljakha. Ashok simia a salni patimungo a school ni joto manui khwnwi swbaijaka girja nokni drum tongmarok bebangma manui khwnwi swbaijaka. School samnani bagwi current wiring ni bagwi manui khwnwi tubmani bebak langwi thangbekya. Romphereo mamla khaimani yagulo police rok thangwi naikha Romphereo hwnwi Studentrogno buma bupasong amchani lugurni khukti sawi mankha o salo je patimani abo soya abo tatalse. Paithago o salo boba hai khlaiwi school ni chairman ogur Bwrwi sakao poja hilik berajaka bahaike majra rajaka thung bupurai kokthumni bwskango sawi khna rwkha. Bo Studentrogno Romphereo hwnwi bini bisingno suche thangwi nogo butok khlaijaka. Baksa neta rokhai school no sigin hanani bagwi obhai chokranto khlaitongo hwnwi saka school ni chairman. Lai thang salano Studentrogno je hamia tong hwnwi ni mungo je Koksilchajaknai rok re abo town ni bagwi wngkhana nung borok bo kunu mungsachu hamia tongmung rok je ni bagwi Koksilchajaknai hamia tongmung rok tongkhana kuna ekta rangni keseka rok tongma bagwi amtwui Koksilchajaknai. Ang student je bernai rokno ang hamia saiminya karon borok nijibu saimiya borok tamni bagwi na saka. 20 tariko got nangkha 19 tariko o je sanai o je silchanai cherai rokno je oroni hostel ni miss no saka je kisu borok rok bono sikri sogorka sapong je norok chairman egencho hake sadi inyakha norok no bunai elakan borok bunai hne Tamni bagwi khnabo tamni bagwi khabo to saimali ang khna bujo teacher rok mo kisa tiklai marmani tongo tamni bagwi borok no tiklai BEd certificate krei BEd certificate krei ge jara phwrwngni tongnai ajaro phwrwng tongnai teacher rok kisa samung namu hamia sawon namu ni elakan borok samabai borok yang office kisa asogui ma kokma salaika aprumo hake ampai thangjak o elakani borok no phunugui rwna hnai ano to ampai ye borok elakani borok je borok ano sanai borok nangma chaman kokno sanai abdi borok no phunugui rwna hini borok ampai thango erpore roibar din 19 tarik Studentrog jepro okok saka ang Studentrog asugui dining hall asugui kok saka abro mamui songnai tongo boys hostel ni warden tongo tai miss puni tongo gang borong sengka norok je phwrwngjago mani tamni bagwi phwrwngjak norok geborok sungno sikiro sungno ma sanai hini sawo gang borong sengka norok 24 tarik je exam tang aptirong norok khnai tong gang sengka borong norok langmai khada khaijak ihi khaijige sa khas khaijeng norok borok sanai tangi norok sanaba nang serious na jage ajinis rokno nge kato ang police ni sahajo nai mang kamo parents rok yang kok saiman kamo aboni pore je dino phungo got nango a dino horok Tamo student ani rumo thangka duglamo thangai me gaming sar hnilei borok phaidi Tamo kap khaborok kabui sawo songona kar ding tamni bagoi ge jemia salemani kokmoti ahre nongwang mian se sairi ka apno tui norok tawan chok din norok busung exam tong amno tui norok wan chok din ang sajak ge sorry sir mo ari kunung ya thangdi norok khase khajeng norok tangi sanani ba ga au seng khlaijagya ge tamjeng bithi saro phong haisarong ka nga sraino ringkha nona angso bithi sar manabo tam bithi ge sar lumani bithi ngana ge nang ano tamni bithi sanpai ge pokhor samani bithi ge nang pokhor saman bithi sanpai ge nang pokhor saman bithi nrka luman bithi nrka aun bar nang taitam rona ba ge a bithi duglamo hostelo to seng hawimia gal hostelo to karon teachers rok yang hostelo maisar lai tongko borok sekang maisai thangka 10-12 jona apuro angringi kha sori nin tei botol tubudi hnai
biti khulugui angya parika biti sawi res khaidi bokhrupu mihmun ta porside nung biti saman ba nung thuitong ni rokoi tong deni sawi se angbono biti sari akoi angani roma ang thang pikya ingka angkai ulo a kokno no sil salai pung suari no biti saro suari ha suari te borma pro barbar sakabo biti ba joton borong masao joton khika khikupurkha haingkha ha azoro asaka dairi amanja ka thui pojon chop khika parents rong ringi pojon to parents rong na phaya ha elakani narika paikha harmani borokno biti engya bono 10-12 taka khros tangka sengkebo student rong thani arang onaya asa hake jotno khaimeni porese omake sini saka omake bomo hane sichau engna teacher rong kisu igu bong igu nong khaine bagai boro student istimal khaigena teacher rong ni mung tamo teacher mung to tongo sumon debruma hni tongo samlal debruma kesengti jomatia yo bhairo to boro to khlaiji tonga jorabo ora ki ojaro bok dielet paijena na paijaya sumon to biet khlai tongo paisuge ko kesengti bo biet khai tong hni borong khona ro borong khati khlaije gya tikhlai jangni onyo tongo ta ga bini bising tinyo seng student teacher sungmo nafika thumpika ga salcha boro school yakari thangai oro ganawo nenglai phum ga bo ang saiminya parents rok sahro jang saimano je nengai bike accident lai khapung mobile nos donglai tong khapung tamo hni ano call khai sahro adinang agot lause yamrok debroma bai sini school construction ni beparo kok salainya bagai ang thangjak NLT group mane SD group ni president bai malaika erpore ang phaite bijing debroma bobai bo kobangma din malaya ba bini baso bang malaya koi kok saya khusu phai যখন তাং বরং নি রুম নি অংফর কাপ্রুনো মহাকে কল সবিকা জেতি সাজক মহাকে সুয়াং নঙ্গै মহাই ngै দङ একমাত্র আং বরং সাকা নাই দি ক্যাম্পাস গানার বন রক্তা নংদি অবু মুসাংয়া আর অর স্টুডেন্ট রত নং নাকান রন জায়গা থাঙ্গি নংদি দি আং আসে সব বরকনো হাবিন বড় এলাকানি বরকনো বরক আম পাওই থাঙ্গো আচ্ছা যে টিচার সুয়াং নং স্টুডেন্ট নন ক্লাস খাই হিন কবিং না কুবুই তো অমনো স্টুডেন্ট কমপ্লেন থাকা তিনি সারসংনি বুকুগো মনাম সুয়াক বাহাইমানো gang ati sano ruburing ka bo gub ko sika miya kisa nangka abo hai gang tai nanglia ni bo ko sithangka haibon abon pore bo nang buchaw habin ang bono sana thanglia karon khoroksa no koiber sana ba ar bini rang mai nang ko nang ani school khaima sengla bai jo ang bono dominate khaimia so aboni bagai ang porwai saka polo te se parents rok sahori ang borong saka abo ta nang liang sai borok no noro nang di habini campus gan ro haitang di or pe student rok tong borok kha ham yang jago ang kok sawo apro sumon debruma 어가나니 버렁 푸누기 kilangana 오엘라카니 버렁 푸누기 kilangana 이어마게 뭐 안빠이 탕고 에 버려 버럭 마해 인거 라이카다 정말 너가 비앙 셔다봐 뭐 somбок 너거런 그나 코노 가서 파라오 땅고는 mon photo tongko parents রগো হনকা তাই ওর এলাকানি যারা বয়স্ক গনারো যারা বরম গনাং বরক কংসাকা পালতা কেসরদি হাই সাংলা খানে হাবিন আং বরংনি মুই কেস না থাঙ্গিয়া কারণ বরক যে Tamo klake borok si tongo borok ni chaya khamino borok yakat borok je kono kok sana tongkhang bai sakang khamo sawi mimang sangi man khamo habina asuk je kotoma gotna khlakya abo ang belai sajakliya ang borok request khainai borok nang kono khaigla case rekhango to borok romja khamo borok ma khar khamo satung case no maromja khamo je kono mungi pen tamo rejangnai kebang mastong borok mis khoroksana bukha lengsi engti khlai borok video khaikya amis no thidi nei riku to ya pare rekha ha erpor girjani manui sebakya girjata mundus khaikya box tlangka microphone tlangka mane kebang ma manui sebakya syntax sebakya usko ni sini office wiring khaina ni office decoration khaina ni manui paija kebang ma tlang thangka te kebang ma mistri ni manui ro je mistri ro ulo samung tang khaina ni yakar kelam amani ro tlang thangmakya sebakya subruka ani burinya bukha nogo thangai ani buri mungsa saiman je bono bukha goborok jodi buri rongni bagi bachanan spai hungkai miske buriyada te ani burike buriyada borongno baki salaro yak tisaka baki mis punino khoroksa sala rikuk sawi video khaikya tangi bukha Tipra sarok hanese rung srung thanibo tolawo ungkuluk kalaijak obahani bisingse obahake dofa kising dofa obahai samung sitra khlaye koksilchajaknai tonglakhangake dofa bahake kusugoi kawi mansinai jetrero Romphereo hne koka saka borne bufang songni khokte shawi manka o salni pati mungo je ingmani borok bui bai phurung jagise obhai tatal kok shaw hne thung buprai shawi khnarkha
no kamini khoroksa sakrangani je laithangnai tasa tani sukong school ni tui je hamya koksilchamung social media ro kase phamani nung to kamini khoroksa sakrangano school ni buti poristiti bujina o ongkhana amtui gothna ro tam kok sai ka meeting ro meeting mo to tam sala ke sini ang phangwa no je kun porkari phise jung koi pheli nai phain sala ke ta ko ge je bo student to onai do kisa pala khlai ke na to ash kabang mal khlai ta ko jinis ka hita buji man ta ke ta angai bor me oro khai ta ko hi o poya para ro ko কিন্তু কাহামনো নাই এটা ক আসলে কাহাম নাই যে বাহাইকে আইন লগে লগে বনস্ত নষ্ট খাইমানো এই যে অভ্যাস রকম খাইতে কঠিন গে থাসিং আপনি সাবো বন কেসর খাইতাম আন আর লেবার ন কেসর জাংতাম খাইনে বন আন মান বজান কমিদ্র তেমন সিগাং স্কুল গাম তুই ও স্কুল গাম তুই গঠন রং মার খখনা না গঠনা গছি এলা কানাঙ্গনো স্কুল লগ বেলা দেনে ফেবাইছে বুঝছো নাই ফেও তাম নাই একমানি এলকারি স্কুল যতন সে সাজাগি তংমানি তাই বড়লে সুবিধার মানায় উনসুক তাই সুবিধার মাস মালিয়া হালাইছ দং তাকো nge tabo no ro tamna o school ki bai thang tong na tong thong जों से বিভাগ ছাত্রনি অভিভাবক রিঙ্গি নাই जों से তাইসা স্কুল দং কো ফিও বম ফাইনে ব্লে এক্সপোজো जोंगा ताई बरो साबाजानि इंग्लाइखौ सिनि स्कुल जोंनो सिया फायदि आकदि ए जे बंसं ताकनि जों तो आबो तो खना पाया और फाइ खना पाया छाब साब सागानाबो नङा बर' रं सिसिने चेयरमैन दक चेयरमैन दक सिनि साइमे बो चेयरमैन पार्टीनि चेयरमैन दाबो बर ताबो हायनु पार्टीनि चेयरमैन दाबो बो पार्टीनि ओको नि राजानि दलनि न आंजै मामा रक्ता कसिन बुपां थंता रक्वा तेतामस्ला ते ब्रह्म थाम बर' स्कुल सेगन जाना नायता आ म थानि बुया बखै साहरसि माया आको बुरजा रक्से आगे सिनि दामानो नङा बर' रंनो साबं होना नाम सिनि यांनानि मुंनो साइदे मान किसा मुंलै माया ओंकै नक बजागा बर'नि नक इ मरगां पारा निनि मुखाय आनि मुं सिदिर देब्रमा लाइ थांनाय मुंखौ मा सको जे स्कुलनि बुखौथि स्कुलनि जे चेयरमैन स्टुडेन्ट रक बाय बिटिचारि हामिया तमु हिने जे कक्से जमाने रंफेर सकबे कक समाने ओ कक र बुसु जते कुबै दामते खाना सेराम का बुंसे बिसास खायाता अब हाय र बुसु जमाने नाम बिसाको न बिसास खायाता जे कक्से जना सिजे जों जे चेयरमैन और स्कुलनि जे बुरि बुसारनो आलादा आलादा खरुम खै तने वने बंगरुमा हाबुर खनाय ब्रनो बिटिचारि हामिया तमु खाय हिनाय सेसे जामारो रे अब न आम तुनং चला रंगा थिके तने न बेराय देने फेके फायो जागाव आं तो बेराय तो नाय फे फनो आ भाई सेंसे जों र खतन जाता रुमा केते जे आते हाय हामिया सामं खाय मार बरे ताने बागे खाय किछा सो साइ जाबन आबले आं सेनियासा आं खत स्कुलनि बागे तो काहां नायो सिनि अरो एलाका रता स्कुल गरिबा ओ स्कुल बाहाय हायबा निसानानि आबो तो काहां नायो आंबो माने डेभलपमेन्ट खालामनो नाय दंता निनि मुखाय आं मुखा प्रबाद दाबा मने गवासे गवासे नং चेराय रं सोंने न स्कुल लग फोरोंजां मारक तुइदो म बाहाके तुइदो आबो सोंने नाय न सोंनि तो नायो काहां न फोरोंनो हिसाबला जे खरचा अंग बोरै बुमान ngongwenai माने लाइथमा सारा स्कुलनि जे बोरै बोसान स्कुलनि चेयरमैन रमफेरो बिटिचारि वय क्लाइदो हिन खना माने आबो जरते न खरचा गार्जियन ngone बाहायके मखनो कुबै दां खना आबर ओ जे गतना खना मार Kubui semua sudah kan bagi hinggai kan sebelah kamu sen adino jegot nang mani dino sen kaja nata kenapa sen kali adoi ko olok kaja olok kamu pore olok jegot nang mani sen nabi thangka hinggai sen jat u school parang drobo keno anga jaga tu bisa sekali ya a jaga serai masa pin parents kono talangi tongo burai ang sehara le cinema ya beringi hinggai borok salai tongta ang tension thangja school to haing tong hinggai sen basa pori maro ka bata mesinai abo wana thangja gang bong ma khamona khali ya thapon bong kok khana ka ang gariwo bini kaisa parents bin basa jang no nung tang ma sasa media buskang nung tang ma phai ani no da hingge bo sawa serai borok sanu ro mi talang thang hinggai bangma sakata ni sau abo khana wai ang te bisas khali ta mani om haising
sini school ni chairman hairo khaimana ni ang bisas khalia ta apong no khana oi bisas khalia do pula purle do khapan khaigana ni na wan su tongkha anga ako ka sarani je pin parents be bokok sai tongoni apong no khana oi ang bisas khaimalia ta ya abon tu kokhono bising ti dago oro je noron je buma guardian je tongnai rok janjani buri busarong no chela busarong pam bin nok rok thangai sungda nai lekhina noro bahai khano school rok kubi dangoi tongna ro to je hostel tongnai rok khansi khano a hostel tongnai dang no sangka de scholar mang sangka local ni ba sang hostel tongnai bukari orota angka sangke no pan sangla sangjagya angka sar principal bai to sang mane ko rok salai tongo bahai boma hai rok ne sang saiman tongo ba sang ta ta rok ne genor je oro je buri busa pore ne bon guardian phone tu rok mane busan busarong kahang ba sungoi nai di rok kubi dang khana abdur hin sa sa lai noro phone tu rok anu ayang khwai ba khani rok sab ko mane rubo mane kol khai hoka bra anu sungta local te bong go ba sa sala nu so mana hostel tongo ngke ga bahai rok na hani sungora anu ingka angwan ba sa buri kiri jala CBC kon plus 2 siko angka borong sata om kubuyana ni sata mane so kok sala khai ni sa gon kang je khnai thangani ako ro bosaka apran logi kabang ma bri ro botongo mane ora nai phanya phanya ro borong khana jang no kok ro mata mane bo kaisa din pe sano talang thangpuru bo kok sai dongka sabana bin che ha ka ta ro mi ri norong ni school ni je chairman no lai thang salogo je school ni chairman student no brisar o je hamya koksilchajaknai Romphereo hin khana mane au kok busu rote kubi de ereng na nu khana na apro go school da tong na ba bango school gap dari mane nong ni je school ni chairman no je apto go student ba hamya kai tong ina je koksilchajaknai abo kubi de na soi dalasna ge je silchajaknai ro ba ka ta ne ba silchajaknai ge side man nong borok ne je silchajaknai je koksilchajaknai buri odon student phan bondorok ne classmate de naro ba sa room thanja dong boro je বর্ষে জমানে রুম আলাদা আলাদা খাতনি হিমা কুবি দে রুম আলাদা খাতনি তানারা পার্ক হে তঙ্গ একটা রুম খর বসুকে তং বুড়ি রং না খর বসুকে তনি কাইসা নগ সাইচুন কে বনো তনি যায় না বলে পাল পাখান তনি ব নং ব ক্লাসে পড়ি নিনি মুখাই Oro ta busu class student to. Ei jora da pori jaga phung jaga to nan 10 jora.